олтурмагъа къарар. Ёлдашлар, бугюн бизин районный полициягъа чакъырып, Маликни де, Абдулгьамит гьажини де, бир дагъы адамлар, биз бардыкъ районный полициягъа. Баргъаныбызны заты, тюнегюн Малик фабрикада болгъан, фабрикагъа Малик баргъан заманда, онда Абдулгьамит гьажи де болгъан, шонда гелген, шо фабриканы биз гьали алгъанбыз деген янгы есилери. Шолар гелип, булагъа айтгъан: «Фабриканы биз алгъанбыз, бизде документлери бар фабриканы, сиз мундан чыгъыгъыз», — деген. Ким экенин. Булар айтгъан олагъа: «Чыкъмайбыз, сизин документлеригизни гёрсетигиз», — деп. Онда булар чакъыргъан милицияны. Малик де, Абдулгьамит гьажи де чакъыргъан милицияны. Милиция гелгенде айтгъан булагъа: «Тангала сагьат 10-да гелигиз полициягъа, гьалиги полициядагъы, гелигиз сагьат 10-гъа, шонда документлеригизни алып гелигиз, булар да гелсин», — деп. Бугюн шонда мен де бардым. Шо фабриканы алгъан адамлар да бар эди шонда. Шо адамлар да оьзюню документлерин алып гелди. Шолар фабрикагъа документлер этген, фабриканы бугюн шолар еси. Шо заман биз гьалиден 11 йыл алдын фабриканы биз Къазанышгъа къайтардыкъ деп, биз шолар успокаиваться этип тургъан эдик. Оказывается, бугюн чыгъа, биз успокаиваться этген болгъанбыз негьакъ. Фабриканы бугюн алгъан, шо алдагъы алгъанлардан къалгъанлар, шолар бугюн фабриканы алгъан, шолар документлер этген. Гьали шо гьакъда, шу вопрослагъа шо заман Султан къошулгъан эди. Султан булан сёйлеген адамлар, Магьаммат Султан Байболатович, шону булан ёлукъгъан адамлар о заман фабриканы гьакъындан биз организованно жыйылып, шону ягъына барма сюебиз, шогъар да айтма сюебиз. Шо этген ишинге, я, нечакъы сагъа къыйын буса да, бизин юртгъа болагъан кёмек этип, шо алда сен айтагъан кюйде шо масъаланы чечгенни сюебиз деп, биз шону ягъына барма сюебиз. Дагъы да гелме сюеген адамлар бар буса, шо заман ортакъчылыкъ этген шо ишлерде, пожалуйста, гелигиз. Гелсегиз, нечакъы да арив болур. Биз шо вопрос чечмесек, шо фабрика къайтып къолдан чыкъгъан, биз шону Къазанышгъа къайтарма герекбиз. Къайтармасакъ, шону ярамай. Шонда Акъаналланыки де бар 9 гектар ери. Шонда бизинки де къалгъан топуракъ, бизинки, бизин Къазанышланыки. Шонда гелип шо адамлар олтурса, гележекде бизин юртгъа уллу зарал болажакъ. Шо заралны алдын гери чечейик, шо зарал болмасын. Гележекде яшлар да яхшы яшасын, парахат яшасын. Шо саялы биз шо масъаланы, шо масъаланы биз, шонда гектарланы шолар айтагъан кюйде, мен огъар сорадым, шонда нече гектар еригиз, гьали документ этгенсиз дегенде, 24 гектар ерге фабриканы тюгюл этгенбиз, биз дагъы 100 гектаргъа этгенбиз дей. Шолар айтагъан кюйде, магъа бетиме айтды шону шолар, Амар деген улан. Шолар 124 гектар ерге бугюн бу сагьат госрегистрация да этип, зелёнкалар да этип, шолар оьзлеге шо топуракъны присваивать этген. Мен ойлашагъан кюйде, шо законлу тюгюл, шариат якъдан да законлу тюгюл, гьукумат законларындан да законлу тюгюл. Всё равно биз шо вопросну къайтып чечмесек, шо фабрикадан шо адамланы тайдырмасакъ, всё равно бизге, ну, гележекде шонда бизге парахат яшав ёкъ. Сонг, ондан сонг да бу сагьат сиз билесиз, барыгъыз да эшитгенсиз, Талгиякъда муна 26-нчы мартгъа салынгъан суд бар. Шонда 1700 гектар саялы шонда суд юрюле. Шо топуракълар, мен алда да айтгъан эдим, гьали де айтаман, бизин Къазаныш топуракълары, шо ерлеге бизин документлерибиз де бар. Не зат буса, шо судлар токътамай, 2 йыл бола судлар юрюлегени. Магьачкъала айта, бизин топуракълар деп, биз айтабыз, бизин топуракълар деп. А самом деле бизин топуракълар, бизин шо ерде документлерибиз бар. Шо 26-нчы мартда да бизге шонда, шо арбитражный судгъа барма тюшежек. Муна булар, ону Абдулгьамит гьажи де, Малик де официально районный администрациягъа заявление язып берген. Шонда участвовать этмеге магъа доверенность берсин деп. Шо доверенность берсе, шо доверенность булан барып мен якъларман. А бермесе, булай барып, общественный атындан айтарман. Къазанышдагъыланы да топуракълары бар шонда, Къазанышда топуракълары барлар магъа гелип тиледи. Муна Далгьатныки бар шонда. 2 гектар ярым ери, о замандан берли. Шо Далгьатны топурагъы да гете шонда, Далгьат айта магъа: «Пахрутдин, мен сагъа ихтияр беремен, мени атымдан барып шонда якъла мени, мени топурагъымны якъла», — деп. Шонда бир дагъы Къазанышланыки де бар. 50 гектар ер, шонда бизин Къазанышланыки, официальный шогъар документлер бар, шо бизин Къазанышланы. Шо Къазанышланы атындан мен шонда, мен баражакъман. Мен булай да алда да баргъанман мен шонда. Шо ону председателине судну, этот, язып, официально письмо да бергенбиз. Шо топуракълар пастбище, пастбище Магьачкъалагъа тарыкъ тюгюл, пастбище тарыкъ бизин Къазанышгъа, шону къырыйында шо топуракъларда бизин къотанларыбыз да бар, шонда гьайван масалайгъанлар да бар. Шо топуракъланы я да шолагъа берме герек, я да шонда биз алып, шо топуракъланы, Бизин юртну бираз разгружать этип, шонда этип генпланда, гележекде бизин жагьил яшлар шонда чыгъып яшама сюегенлеге, шолагъа шонда планлар да берип, шолар да шону сатмайгъан кюйде, биревге де, шолар уьйлер этеген кюйде, именно уьйлер этме сюеген адамлагъа, шонда яшама сюеген адамлагъа шонда ер де берип, шонда юрт этип, шонда бизин халкъгъа бираз яшав тынч да дюр шо ерде, гьали ерлерде дюр, исси ерлерде дюр, газ да бар, ток да бар, Магьачкъалагъа да ювукъ, сув, бар зат да бар шонда. Шолай этейик деп ойлашабыз, шолай этсек арив болар деп эсиме геле. Сиз де 26-сында гелме сюеген гиши шонда гелме ихтияры бар, гелип шо судда олтуруп тынглама ихтияры бар. Шо дюр арбитражный суд, Кировский районда о, Кировский судну къырыйында, районный судну къырыйында. Ну, гелме сюеген гиши бар буса, мени номеримни де билесиз, айтарман къайда экенин. Пожалуйста, гелигиз, ортакъчылыкъ этигиз, юртгъа, авулубузгъа юрегигиз, халкъыбызгъа, топурагъыбызгъа. Сав болугъуз, баракалла. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Бусурманча битдирме тарыкъ. Салават да салайыкъ бир-эки ичибизден.